En couture. Ong jumlah pentol ke jumlah kan titi samaka. Hai, ramai kerja jun ter sapinya orang antara cipt dan bayi mentol katang semurut ni dal sempuh saksi. Hai, so macam tha sapinya orang sapinya rum tiang sapi bini nomuk dalam yang dalam dalam ramai main fail. Thank you, Mr. President. Mr. Witness, I would like to now ask you some questions about the Khmer Saw movement that you mentioned yesterday. You testified yesterday with your understanding that Northwest Zone Cadre and 17 April people who ran south Zone Cadre started arresting people Saw. Is that correct? Is that correct? Is that correct? And can you tell the court how you learned the information that these individuals who had created that movement? บองโอนเราหนองภูมิคมยมนั้นเหตุการณ์น้องเนี่ยมูจินนุนนะวิเดศนาโตวิเดศนาทอมขนมถักก้อแมนนี่เด้ไอ้บ้านรถเจนเต้าประกาศจอลนาขมายซอนั้นมาลุยมาพลอนโยเด้งบีงโยงกอนั้นตามกลายมวยมวยนั้นโยเต้าตกดะ ให้นั่งจูบการกำลังอะไรประดับอาวุธบุญดอบเนี่ยยังดาวเทือกสกามเพียบรวมมุกปวกกรมเนี่ยใดใดบานจบจนเอาตามถ้าก่อนนั่ง I'd like to read to you a quote from your WRI. This is answer 12 E3/95 is it, close quote, can you tell the court, therefore, when the white movement was created? And do you know how many people formed the White Khmer movement? Do you know if they had any sort of armaments? Guns, trucks, anything like that sort of each? Did they have?
kmien ai thom dom te kmien yen yon kmien avut tamneub ai te mien da ka phleung aka ka phleung se ka se nang thomada And do you know how many Samnu ta lok dang da rite tha ta AK 47 rư ko avut veng kam phleung nung lok dang tha mien chumnuon phae paman te chol na nung ke mien nung khnyom ot ban krap ban dae pa khnyom dang tha mien avut AK nung se ke se nung mien pi prapet nung dae khnyom dang Do you know how many of those Samnuo ta lok dang tha mien avut aka rư ko se ka se nung mien praman daem da rư te Baat ot dang chumnuon te ot dang chumnuon daem te Do you know who was in charge Samnuo ta lok dang te tha khmae so nung keu mien na na chea prathean chea me dak nom robos ke បាទខ្ញុំមិនដឹងប្រធានឈ្មោះណាមួយទេដឹកនាំតែខ្ញុំគិតថាស្គាល់មនុស្សម្នាក់តែគាត់បានខូចហើយក្រោយពេលដែលវៀតណាមចូលទៅដល់បាត់ដំបងហ្នឹងវាយយករំដោះបាទយកប្រជាពលរដ្ឋមកចូលមកពីព្រៃវាអីមកហ្នឹងពួកហ្នឹងក៏បានប្រមូលអាវុធទលាក់អាវុធហ្នឹងមកចូលរួមជាមួយឯងវៀតណាមនឹងអស់អត់មាននៅធ្វើការតស៊ូអីតទៀតទេ Thank you សាភិញ្ញាសូមអរគុណលោកសាក់សីI'd like to now move ឥឡូវនេះខ្ញុំសូមចូលទៅប្រធានបទមួយផ្សេងទៀតខ្ញុំចង់សួរលោកថាតើលោកដឹងអ្នកណាម្នាក់ដែលថាមានជនជាតិជាជនជាតិវៀតណាមនៅក្នុងភូមិភាគពាយ័ព្យដែរឬទេហើយអ្នកទាំងនោះគឺថាអាចនៅក្រោយថ្ងៃទី17ខែមេសាឆ្នាំ1975បាទខ្ញុំដឹងកាលនោះគឺដឹងជនជាតិវៀតណាមដែលធ្លាប់រស់នៅតាំងពីសង្គមចាស់មកពីមុនមកគឺរស់នៅកន្លែងខ្ញុំហ្នឹងគឺមាន5 6គ្រួសារដែរដែលគេអត់បានបញ្ជូននៅឆ្នាំ1975ហ្នឹងគេអត់បានបញ្ជូនទៅទេដោយមូលហេតុថាគាត់ប្រពន្ធជាវៀតណាមប្តីជាកម្ពុជាជាខ្មែរអញ្ចឹងគឺជាប់ខ្មែរផងវៀតណាមផងអត់បានបញ្ជូនទេអញ្ចឹងគេទុកឲ្យនៅនឹងក្រៅប៉ុណ្ណឹងគេបញ្ជូនដាក់ទូកឡើងទៅវៀតណាមអស់បាទបញ្ជូនទៅច្រើនកាលឆ្នាំ1975បញ្ជូនវៀតណាមទៅច្រើនណាស់តាមទលេសាបបញ្ជូនចេញមកពេញហ្នឹងបាទដឹកទាំងកណូតទាំងទូកហ្នឹងមកហើយនៅសល់ដូចខ្ញុំថាអញ្ចឹងសល់តែអ្នកដែលប្តីវៀតណាមប្រពន្ធខ្មែរប្តីខ្មែរប្រពន្ធវៀតណាមអីចឹងអាហ្នឹងគឺអត់យល់ទៅណាទេបាទប៉ុន្តែដល់មកក្រោយមកដែលវឹកវួរបះបោខ្លាំងហ្នឹងដែលច្បូកច្បល់ចាប់ពីយប់កម្មាបាលមួយចំនួនត្រូវគេចាប់ផ្លាស់រត់ចូលព្រៃកិច្ចខ្លួនអីតាមថាអរថាអីហ្នឹងពេលហ្នឹងគឺនីដីចុះទៅដល់គេបោសសម្អាតពួកខ្ញុំដែលនៅតាមទន្លេហ្នឹងគឺមានសាច់ញាតិជាប់វៀតណាមវាអីគេយកទៅស្លាប់ចោលអត់មានសល់ទេតាមខ្ញុំដឹងកាលហ្នឹងគឺអញ្ចឹងមែនWe
ថាគេបញ្ជូនក្នុងខែឆ្នាំណាបើសិនជាមិនចាំថ្ងៃខែឆ្នាំជាក់លាក់តើរយៈពេលភ្លាមៗបន្ទាប់ពីឆ្នាំ675ខែមេសាឬក៏យូរបន្ទាប់ពីនោះ បាទកាលនឹងបន្ទាប់ពីខែមេសាមកមែនតែនៅក្នុងឆ្នាំ675ហ្នឹងបាទតែមិនមែននៅក្នុងខែមេសាហ្នឹងទេយូរផុតពីខែមេសាហើយចូលខែ7អីហ្នឹង ជួយណូវថាលោកដឹងដែរទេថាតើគេរៀបចំដោយម្ដេចដើម្បីរៀបចំជនជាតិវៀតណាមដឹកតាមទូកចេញនឹងថាតើគេប្រកាសដោយម្ដេចថាតើគេស្រង់បញ្ជីម៉េចអីម៉េចដើម្បីឲ្យជនជាតិវៀតណាមទាំងអស់នោះចាក់ចេញហើយធ្វើដំណើរតាមទូកពីបាត់ដំបងមកភ្នំពេញកាលនោះនោះ មនុស្ស បោះគេហ្នឹង ដើម្បី ដើរ ស្រង់ ដើរ ប្រមូល នៅ តាម ស្រុក ភូមិ ហ្នឹង ឲ្យ បញ្ជូន មក ស្រុក វៀតណាម វិញ Do you know how they identified? សំណួរតើលោកដឹងដែរទេថាតើគេអាចកំណត់ អត្តសញ្ញាណថាតើអ្នកទាំងនោះជាជនជាតិវៀតណាមនឹងគេកំណត់អត្តសញ្ញាណផ្អែកលើអ្វីខ្លះដែរ ខ្ញុំអត់ដឹងថាគេកំណត់យ៉ាងម៉េចដែរគេគិតថានិយាយខ្មែរមិនច្បាស់បៃលំហ្នឹងគឺគេសង្កេតថាជនជាតិវៀតណាម ពួកគេបានស៊ូជនជាតិនឹងផ្ទាល់គេថាគេជាកូនវៀតណាមអីមករស់នៅលើទឹកដីកម្ពុជានឹងយូរហើយអ្នកខ្លះមកកើតក្នុងស្រុកខ្មែរអ្នកខ្លះកើតពីវៀតណាមមកក៏មាន លោកបានបញ្ជាក់ពីបុគ្គលមួយចំនួននៅក្នុងកងនេសាទថាមានបងប្អូនវៀតណាមរបស់ពួកគាត់ត្រូវបានគេយកទៅសម្លាប់ហើយពីដំបូងហ្នឹងគេថាយ៉ាងហោចណាស់បុគ្គលទាំងនោះគាត់ដែលមានប្រពន្ធឬក៏ប្តីជាវៀតណាមគេមិនទាន់បានបញ្ជូនទៅវៀតណាមទេអញ្ចឹងសួរថាតើអ្នកដែលមានប្តីឬប្រពន្ធជាវៀតណាមដែលនៅស្រុក ខ្មែរនៅឡើយហ្នឹងថាតើក្រោយមកគាត់មានបញ្ហាអ្វីទេឬក៏គាត់រស់នៅក្នុងសភាពបែបណាដែរក្រោយមកកាលហ្នឹងគេមិនអោយដេញជាប់សញ្ជាតិវៀតណាមអីទេទោះបីប្តីខ្មែរក៏ដោយប្រពន្ធខ្មែរក៏ដោយពេលហ្នឹងគេត្រូវតែបោសសម្អាត ខាងកម្លាំងទ័ពបោះនីដីគេចុះធ្វើអន្តរាគមន៍គេបោះសម្អាតចាប់ដាក់កណូតយកទៅសម្លាប់ចោលតាមដងទន្លេសាបនឹងអស់ច្រើនគ្រួសារ And do you know when that សំណួរតើលោកនៅចាំទេ ដោយជាក់លាក់តើហេតុការណ៍នឹងកើតនៅក្នុងខែឆ្នាំណាដែរបាទ តាមខ្ញុំក្តាប់បានហេតុការណ៍នឹងកើតនៅឆ្នាំ 1978 ចុងក្រោយបងអស់នឹងឆ្នាំ 1978 តែខែខ្ញុំអត់ចាំកាលនោះគឺយើង khai tức thì lê lợn hơi phải chứ khai khai một phần khai mấy đấng khai tức chìm non thì lê sạp dương nâng lợn pin pri ở lịch đầy lịch pri ở cho ra nữa
Did anyone ever tell you? Sâm nu ta mien nẹt na thọp prab luộc da rơ tế pi mul hai tháp chi chun da mien chop sạch chia chun chiet chia Việt Nam nâng trơ ban ki bên chun chênh hay ki yok thơ sâm lạp nô. Ba khnyom thọp khơi nâng mục khnyom liệt quọt mùi làng mò tam pu khnyom nâng mò đọl jeung ki hau chum noi โอปริกโรจอโอไกอะเต้มาดอลกลายนั้นខ្ញុំរស់នៅនឹងបដោះសន្យាពេល 4 5 ថ្ងៃគេតាមគេបើពួកកម្លាំងតបនឹងគេបើកកណូទៅនឹងគេចូលទៅដល់កន្លែងនឹងគេស្រាវជ្រាវវិសូររគេថាបើលាកវៀតណាមយូននៅនឹងទៀតអត់បានទេគឺត្រូវតែមានទោស chúng kia sau chiều rùa khơi vào đây yun của quân yun ấy cái đó cứ trâu tai từ tu khó trâu luôn ai rồi chân tới với chia vào đó nấu nong nắng hoạt hiền liệt thế mà lo hỏi nhom sông nắng miền thế còn ở miền yun thế còn ở đây của quân khmer tại đây đây yun tại đây nó mà rùa si nấu sọc khmer nắng tăng vì cùng rèn yêu máu nói chung tớ cần miên côn miên trao lên pram phụ mùi nịa chẳng hết mà nói chung tớ thì thấy ọt bà này ọt được chọc sạch dùn cứ ọt bà này cái hào là ơn cơ nô đó chọn đạ lư cơ nô bà màu tam chân bạch đà bong nó màu thì lê sạp này dù màu bánh trao nông tực nông prey nông ó hay phót bình nâng màu khá nào tam tu tam ấy ក្រោមក្រោមនោះគេដើរប្រមូលគេចាប់អត់ឲ្យសល់គេចាប់យកទៅស្លាប់ទាំងអស់នៅឆ្នាំ1948ហ្នឹងហើយអាយ'ដ្លាយ៍ទូណាវសាប្រញ្ញាខ្ញុំចង់បន្តទៅប្រធានបទចុងក្រោយដើម្បីសួរសំណួរលោកមួយចំនួន ជួនជាតិចាមដែលរស់នៅក្នុងភូមិភាគពីយ៉បដែលរទេក្រោយពីខែមេសាឆ្នាំ1975បាទត្រង់ជួនជាតិចាមហ្នឹងគឺខ្ញុំដឹងតែមិនសូវមានសកម្មភាពអីដូច chuyện chết Việt Nam đi bờ Việt Nam cứ ở bàn mà bờ chuyện chết chám cái con là tha từ tu ca kiếp sẵn quát khang tùm niêm tùm lóp hay nâng và bây ni khắc đôi tha kê mình lóp hô sạch chụp ấy dân tứ chẳng khang cùng mình đi nâng kia ao cái kia bà khom ao chuyện chết nâng hô sạch chụp sạch ấy tứ nè khắc mình hô miền ca chi huyền ấy dân tấu có cái thứ bạp từ rôn cam ấy và thầm đà này khá có miền cả bạch bong ở dưới vết ấy khá đè còn là phía trả ơn cứ trả ơn nâu ruột chuẩn chiệt chạm nó cứ phía trả ơn nâu ruột tại nhẹ để sạp nó cứ sạp đôi thà mình phải chăng nâng kế mình pro mà nó vượt tạm kế nó cứ miền cả bạch bong ở dưới vết đây tạm khi mà đấng cứ miền nó bình năng. And how did you gain this information? Ta lok tuol ban poramien baep nih doy mdaik dael nyei tha ke bangkhom chun chiet cham oy khop sa chruk hai neak na dael prachang dael mun prom hop keu ke ning samlap ta lok dang doy robiep na khnyom dang ta mye bong boun khmae islam ning dael keut thlop te roh nau roh trai roh nâng tờ lê nâng chú mùi nhóm cất bán pháp nhóm chẳng bán nhóm tha màu nâu lại nhóm ấy mạch phay ấy tụi bây mình hộp sạch chú có hộp sạch có bán đây tại tùm khăn có môi chùm tựa nâng kê tùm nọ nâng kê chẳng cho ọt bán đê nhóm cân pháp kê chẳng á chẳng cái lạnh khá kê bạc cán kê ọt ao ở đây nhè như thế ọt thơ tàm kê thằng ọ kê ọt hộp ấy kê ọt hộp nâng của cá nâng dương bài rùm cả tham mùi mũi miền cha pi chật sập bài sập tông rồi nè ấy miền chiêng mà rồi ấy cũng miền này cả than bài bò nứng
chẳng việc trời ca mà hộp nâng và sạch chút tương ọc nè bờ trái trái tương ọc nè bờ ọt ọt tương ọc nè chẳng từ chẳng cứ à trong nâng hết đời về miền Pành Hà và ba bọn phụ ôn Islam nâng rốt nâu nông cả bị sừng cung nâng. Thank you very much for answering my questions. Thank you very much for answering my questions. Miền sầm nô mua chấm nôn tôi chẳng bày xua tới xã xây rụng này sầm nô thiên an nhạt. Ông chấm đèn an nhạt, sầm chơi. Bạn sầm ở cuốn lục và thiên, sầm rụng ông chấm nôn đèn chẳng ngủ. Khi mà lao chân thí, đại chìm mì tùy đầm nàng đam đăng rật tập vào về nì, hãy khi mà một vị ông ca chủ nhiệm hai trăm bảy mươi chín nơi biên đi sông chỉ miệt xua lục phù để chia sẻ xây đẹp pon sầm nô mùi chủ nôn đại lục phù miền bắc phía sau nơi chủ nội mây muối đại khiêm ba chọn chỉ miệt xua lục phù khi đẹp pon nâng ca riệp api nơi nông lại để lục bù bàn thuộc cả nắng ta miền cà thì bà bìa bìa dạng nà đá nơi không xa mày nữa bà bà không xa mày nóng nóng cà rịp chom à bìa bìa nâng mình men đôi sọc ngay nỉ tề cả nóng rịp cho mà bê bê nẹ khá lạc cứ bàn sở lành nè được chết nửng chết nẹ khá lạc miền ca chạp bằng khom của miền đài nhưng chẳng chuyện sở đánh đôi chì khu nhầm tốt nhầm của miền phía rì dìa nâu bì sở máy nông đài nằm con bằng buôn rồi chất sở pram và nhầm bàn rịp cho mà bê bê chúng mùi cru xa nhóm đề màu cho mùi ní và cứ nấu ngay tì xa mùi khai và ngay tì xa mùi khai cả nhà khai thnu và chẳng vì chết đại năm chết sập ram ở chết chỗ chết sập mùi vậy chẳng cả nóng rìp ở miền chìm nuôn sam sập cù và chẳng nẹt khá gần tháng khi nhom chọn bàn chọn miền cù sa nẹt khá mà chân khơi mục cù sa khlu nâng mục mọt mạch phong của miền đây chẳng về nóng cứ nhom mình về tàu nát ngay thế về tàu cả chìm non nhom nóng cứ nhom lập chụp chân mềm ai cà rịp chòm ní cứ miền ấy thế cơ nè chập đầy khi nè tấu tì sinh niêm tấu bà ca hạt phò tì sinh niêm tấu hơi cái khom thuê ca nghe nâng cò sang khluôn tàu tam cà này nâm mì kia vô bài bọn cà đựng nâm tàu bà nâng chọp hơi mọt miền ấy trả ơn phong. Ta lập bù bàn đăng thà ca rịp chom để rịp chom à pi nâng làng nâng miền ca chặt tăng rưu môi miền ca rịp chom pi cả nạ đất nôm nạ khla ta lập bù á chùm riêng bà nhà này bàn thế mà bạn cá nóng cứ miền cá đi chọn đực nằm nông vị thi apie apie nứng cù sọ nứng cứ đi chọn nặng
bỏ cơ xuống mình tì bỏ phía cứ miền cả nó miền mốc miền ta khai và miền ta khai miền ta hôm miền ta sông miền ấy nắng cứ cho rung không cảm thấy thì nắng để tu sửa đằng lứ bỏ thế nào thì ca bỏ vô thế phía nắng bạn ở cún ư bánh mình lúc bàn lực lang tham âm pi bẹp con để rương ở vây để khang nề đây bàn chồ tới hay miền rương cát lang nơi khnông đồng bàn bò lục phú nhưng chọn chuẩn bị xua tha tá ở vây để nề đây chồ tới nắng bây giờ cái chồ tới cái bậc ca nơi à rachana sầm pon cục cồn là bọc kia nó rồi bịp nà đấy là phụ ai đằng tí cá nó khi đằng bàn khá thà về đây cái chỗ đặt đò nó cứ cái bàn đò hồ nhẹ đặt nòm khang bị giọt về rùm tới khnông nạ thả co mùi chân nôn còn chân đài hay khnông khnông chu on gặp hiệp top có miền chân đài cứ cái bàn độ hồ hơi bàn cái tàu tay tăng nhẹ đực nòm các bàn xin bỏ cái nâng tam cầu nâng tam thành nạ tôi cứ tam tôi thông cứ tam thông chân tàu và đi tam những đấng cái tàu cái bậc chân tại chấm po on gặp hiệp nhóm kê ọt miền và cà thế kê chập trồng cày kê nó kê là chập bàn bà man khai nó mình đo bình một khai phong cô kê tổ đỏ hột đành chành và mồ vô mà đặt tam thạ co từ hay ọt tân bàn và cà on gặp hiệp nâng tham miền này đầy mỏ cục cuồng thử và to thiết ọt tê chân một về nâng cứ kê vòng bay chênh tàu tam thạ co bạn ở cún thà ta nực pi đài kiri chom chân hời ta crom lụp pú on ngập pi lụp pú nứng miên bật luôn và to tiệt đài ở tế không có bản toàn tâm dây luôn mình vì bây giờ có phải Thank you, Mr. President. No objection. The question to us is clearly relevant, no problem with relevance. However, I'm a bit surprised that civil party lawyers are asking questions about rebellion or purges in the Northwest. If I'm wrong, please correct me. Whatever happened in the Northwest, so it was outside the scope of 0202. Civil party lawyers opposed all our requests these questions, although relevant, bẹp pon nâng vây đề phim bàn su khẳng khẳng đám khi vài nhà pì pú ta ở vây đề pú bàn rịp cá nâng pú bàn squall khi muốn rư mùi giang mạch đài bà chụp phốt khi nhóm khu nhóm tớ khi nhóm bán school khi nhóm môn cho chụp phốt khu nè xên tiết lúc phụ ai chụp việc bàn thế mà bà miền nhập xên tiết tại vì miền tịch tu chê miền phải gì
pi kru sa ai te da ke mun ban skol khnie khoeng mok khnie chbas kan thang khnyom chong ban kru sa chang teu chang ke ongka ke nang ke riep chom aoy te mdon. អរគុណពូថាតើក្នុងចំណោមនឹងមានព្រឹត្តិការណ៍អីកើតឡើងទេថាមានការបកខំឬមួយឲ្យរួមតំណែងឬអីពូមានបានលើពាក្យអស់នឹងទេបាទ បាទចំណុចហ្នឹងខ្ញុំលើតែចំពោះ គូសកដែលរៀបចំជាមួយខ្ញុំហ្នឹងគឺមិនដែលមានទេក៏ប៉ុន្តែលឺពីកន្លែងផ្សេងតំបន់ផ្សេងស្រុកផ្សេងហ្នឹងគឺមានខ្លះគឺអង្គការគេចាប់បង្ខំបាទគេសម័យខ្លួនគេអត់ពេញចិត្តគេអត់ចង់បានតែការចាប់បង្ខំម្ល៉ោះហើយចេះតែ ធ្វើគោរពយោទកិច្ចទៅដល់ពេលក្រោយមកគឺគ្រូសានឹងអត់ត្រូវគ្នាបាក់បែកគ្នាក៏មានដែរដល់ពេលបាក់បែកគ្នាអ្នកខ្លះរហូតដល់គេយកទៅសម្លាប់ចោលថាយើងអត់ដើរតាមមេគីនយោបាយរបស់អង្គការអញ្ចឹង បានអរគុណថាតើពីរៀបការហើយនឹងប្តីប្រពន្ធនឹងគាត់អាចរួមរស់នៅជាមួយគ្នាបានដែរអត់ទេបាទយាយដល់ភាកច្រើនដូចមិនសូវបានការហើយបានតែរយៈពេល 2 ថ្ងៃ 3 ថ្ងៃអីប៉ុណ្ណឹងទេបាទផុតពីនឹងទៅគេបំបែក ប្រពន្ធទៅផ្សេងប្តីទៅផ្សេងទៅហើយបើប្តីជាទ័ពទៅនៅអង្គភាពទ័ពទៅហើយប្រពន្ធនៅកន្លែងការឋានគ្រូសាទ័ពអីគេយកទៅដាក់រៀបចំកន្លែងផ្សេងទៅឲ្យធ្វើស្រែធ្វើចម្ការនៅកន្លែងណាមួយផ្សេងអញ្ចឹងទៅបើហើយបើយើងចង់ជួបប្តីជួបពន្ធទៅសុំច្បាប់អនុញ្ញាតមកលេង 1 ថ្ងៃអីចឹងទៅបើគេអនុញ្ញាតបានបើគេមិនអនុញ្ញាតអត់បានមកជួបប្រពន្ធដែរអត់ជួបប្តីដែរបាទហើយភាគច្រើនគឺប្រពន្ធអត់ដែលហ៊ានសុំមកលេងប្តីអីទេច្រើនប្តីទេដែលសុំនៅក្នុងអង្គភាពខ្លួនរស់នៅនឹងសុំទៅលេងប្រពន្ធលេងកូនអីចឹង សំណួរខ្ញុំចុងក្រោយគឺសំណួរផ្នែកថាតើលោកពូមានអារម្មណ៍ភ័យខ្លាចយ៉ាងណានៅពាក់ព័ន្ធថាពេលរៀបការហើយបើសិនមានកូនមានចៅទៅលំបាកតរទៀតឬមួយយ៉ាងណាបាទ បាទគិតទៅចំពោះរឿងនេះខ្ញុំមានការភ័យព្រួយបារម្ភដែរដល់ពេលអនាគតទៅកូនចៅវាអត់ដេញគេហៅថាវាអត់មានអីទេក៏ប៉ុន្តែក្នុងរបបហ្នឹងនៅឃើញថាអ្វីៗទាំងអស់វាជារបស់អង្គការហើយអញ្ចឹងការរស់នៅស៊ីចុកប្រើប្រាស់សម្ភារៈអីគឺជារបស់ សមោភភាពទាំងអស់ហើយដល់ជាងទៅគេមិនអោយយើងនឹងមានកម្មសិទ្ធិថាអូនេះជាកូនអញនេះជាទ្រព្យអញមានស្អីចែកឲ្យកូនឲ្យចៅអីគឺអត់មានការនោះគេអត់មាននិយាយអញ្ចឹងគេគិតថាអ្វីៗទាំងអស់គឺយើងមានតែខ្លួនយើងមានតែពោះបាយពោះទឹកចាំទទួលប៉ុណ្ណឹងតែរឿងការចាត់ចែងរឿងសេរីភាពរឿងអីចង់ឲ្យអ្នក ណាចេះអ្នកណាល្ងងអ្នកណាម៉េចវានៅលើគោលការណ៍របស់គេបាទអ
អរគុណលោកប្រធានខ្ញុំបានអស់សំណួរសូមអរគុណលោកពូបាទអរគុណជាបន្តនេះបងប្អូនជូនទៅសហមិត្តវិការពីក្តីលោកគឺសំផនដើម្បីមានឱកាសសួរនេះដល់ចំពោះស័ក្តិសិទ្ធិរួមនេះMerci Monsieur le Président. Bonjour Monsieur le Témoin. Je m'appelle Anta Guissé, je suis co-avocat international de Monsieur Kyosampan. J'ai quelques questions complémentaires à vous poser, essentiellement des questions de suivi par rapport à ce que vous avez déjà dit devant cette chambre. Première question, vous avez évoqué votre passage dans l'armée et le fait que, après vous avez été désigné à une unité de commerce. Quand vous êtes arrivé à cette unité de commerce, est-ce que vous étiez toujours considéré comme soldat? Je suis un homme qui a été un homme. កសួងរបស់មន្ទីររបស់កងទ័ពភៀកតែម្ដងDonc vous étiez rattaché à l'armée de zone. J'ai compris de votre réponse que vous aviez 4 ou 5 armes à votre disposition. Est-ce que vous les avez gardées ces armes ou est-ce que vous les avez restituées à un moment ou à un autre? Excusez-moi, avant de, j'ai un problème avec mon écouteur. Avant de répondre, je voudrais changer l'écouteur. Désolé. Excusez-moi. Ma question était de savoir, est-ce que vous avez ចាំនោះខ្ញុំសួរថាតើមានបានប្រគល់អាវុធទាំងអស់នោះទៅគេវិញដែរឬទេបាទអាវុធទាំងអស់ហ្នឹងគឺមិនបានប្រគល់យកទុកដាក់ក្នុងឃ្លាំងអីទេអាវុធហ្នឹងគឺគេប្រគល់ឲ្យយើងកាន់ជាដូចថាជាកម្មសិទ្ធិផ្ទាល់ខ្លួនតែម្ដងបាទគឺចែកគ្នាកាន់ទៅគ្នាបួនប្រាំប្រាំមួយនាក់ហ្នឹងកាន់ដោយថាជាកម្លាំងការពារនៅក្នុងមន្ទីរនឹងក្នុងអង្គភាពនឹងD'accord. Vous avez indiqué que lorsqu'il y a eu, vous avez entendu les accusations contre Vang, vous avez indiqué qu'il avait été accusé d'avoir dissimulé des armes à fournir à des unités mobiles. Est-ce que vous pouvez indiquer si les membres des unités mobiles étaient autorisés à avoir des armes? បាទកាលនោះគឺកងចល័តហ្នឹងគេថាកងចល័តហ្នឹងគឺជាក្រុមយុវជននៅលីវលីវហ្នឹងគេរៀបចំកម្លាំងយុវជនហ្នឹងដើម្បីឲ្យរែកដីធ្វើទំនប់កំហត់ហ្នឹងតែរឿងអាវុធហ្នឹងគឺមិនទាន់បានប្រគល់ទេគេកិនថាគេនិយាយហ្នឹងគេថាតាវ៉ាញហ្នឹងគឺត្រីមអាវុធហ្នឹងបំពាក់ឲ្យកងចល័តដើម្បីធ្វើការវាយបកនេះតាមដែលខ្ញុំឮគេប្រាប់ខ្ញុំតែប៉ុណ្្នឹងឯងvous avez entendu parler de ces accusations. Ma question est de savoir si, dans ce que Tassoum vous a dit, est-ce qu'il vous a indiqué si on avait retrouvé les armes dissimulées quelque part? Est-ce que c'est une information que vous avez reçue? នៅគេរកឃើញអាវុធនឹងលាក់នៅកន្លែងណាមួយតើលោកមានបានទទួលព័ត៌មានបែបហ្នឹងពីតាស៊ុំទេបាទអត់បានទទួលព័ត៌មានអញ្ចឹងផង
Je voudrais maintenant aborder un autre point que vous venez d'évoquer avec Monsieur le coprocureur et également vous en aviez parlé avant. Vous avez parlé de l'arrivée des gens du cadre de la zone sud-ouest dans votre localité et vous avez indiqué qu'ils ont remplacé les cadres des différentes unités. Dans votre déclaration devant le juge d'instruction, document E3-9580, vous avez d'abord évoqué une période au cours de laquelle ces cadres de la zone sud-ouest ont travaillé avec les gens de la zone nord-ouest. Et je vous cite, c'est à la réponse 36, vous dites ceci: nous avons appris qu'ils venaient de la zone sud-ouest grâce aux échanges confidentiels de renseignements entre nous, les habitants. D'abord, ils ont travaillé avec leurs homologues de la zone nord-ouest en prétextant qu'ils leur apportaient assistance alors qu'ils avaient en fait pour mission d'espionner les nord-ouest. Au bout de 3 ou 4 mois, ils ont commencé à dénoncer les personnes fautives. Par exemple, dans mon unité de pêche, on nous a accusés d'avoir jeté du mazout dans l'eau et remis des poissons dans le fleuve alors que nous ne l'avions pas commis. Fin de citation. Ma première question par rapport à ce que vous avez indiqué, vous évoquez dans votre déclaration 3 ou 4 mois au cours desquels les gens de la zone sud-ouest ont travaillé avec les gens de la zone nord-ouest. Je comprends de cette phrase que les arrestations n'ont pas eu lieu immédiatement. Est-ce que j'ai bien compris? Est-ce que vous pouvez préciser? ខ្ញុំសូមជម្រាបថាការដែលគេចាប់ផ្ដើមចាប់ខ្លួនពីយប់ហ្នឹងគឺប្រព័ន្ធមិនមែននិរដីមកចាប់ទេបាទអញ្ចឹងថ្នាក់ដឹកនាំនៅក្នុងភូមិភាគហ្នឹងក៏ចាប់អ្នកពីយប់ហ្នឹងដែរបាទចាប់មួយចំនួនដល់ក្រោយមកបានឃើញនិរដីហ្នឹងក៏ចុះមក ស៊ីតសូនៅតាមកស៊ូមន្ទីរមួយចំនួនរបស់ភៀកហ្នឹងជាស្ដែងដូចនៅកន្លែងខ្ញុំហ្នឹងខាងកងនិសាទខ្ញុំហ្នឹងមន្ទីរខាងនិសាទខ្ញុំហ្នឹងក៏គេទៅរស់នៅធ្វើការងារជាមួយខ្ញុំដែរបាទអញ្ចឹងចាប់ពីពេលហ្នឹងមកខ្ញុំឃើញថាផ្នែកដឹកនាំខាងលើហ្នឹងតិចឮថាគេចាប់នេះតិចឬចាប់អនោះអញ្ចឹងនេះដីកាន់តែចុះមកច្រើនជាពិសេស ចុះមកចាប់ដែលខ្លាំងជាងគេគឺនៅឆ្នាំ1978នឹងមកបាទដើមឆ្នាំ78នឹងចុងឆ្នាំ78នឹងគឺចាប់ច្រើនជាងគេនេះតាមខ្ញុំដឹងបាទសូមរាយការណ៍ជូនប៉ុណ្ណឹង J'ai un problème à comprendre votre réponse. Si je comprends bien votre réponse, vous dites que les arrestations des cadres de la zone nord-ouest, dans un premier temps, ont été faites par d'autres cadres de la zone nord-ouest. Est-ce que j'ai bien compris votre déposition? Je n'ai pas compris votre déposition. Je n'ai pas compris votre déposition. Je n'ai pas compris D'accord. Donc, j'ai compris aussi de votre déposition que dans un premier temps, dans votre unité de pêche, vous avez travaillé en parallèle avec des gens de la zone sud-ouest. Est-ce que j'ai bien compris votre déposition?
bà trầm trầu tập bốn cứ kê mà xong thôi ca chỉ mua nhóm đấy nấu cái ca nghe này sạt này d'accord donc du coup je voudrais une précision sur ce que vous avez dit auparavant je ne sais plus si c'est répondant à M. le procureur ou à mon confrère des parties civiles, mais j'ai cru comprendre que vous avez dit que vous avez dissimulé le fait que vous étiez chef adjoint de l'unité de pêche pour ne pas qu'on vous arrête. Comment avez-vous pu vous cacher et dissimuler vos fonctions alors que les gens d'Azo Sud-Ouest ont travaillé avec vous au sein de l'unité de pêche? Est-ce que vous pouvez clarifier? Nâng cái máu cái mặt phơi ca chỉ môi lột vì tầm bồn tì nó bà ca nâng để nhóm lẹ bà nâng ca là để cái chập từ xung tàu nâng khang nè đây nâng có cái đọt chành để cái ọt hiền nâu rô nâu chỉ môi dương tì rô ca nâng cầm nè cái miền mà nè pi nè chẳng khai lô bộ bì dọc bà bò tàu kìm đang kịch tàu nà chẳng mà pê trong cõi nâng cứ cái kịch luôn bà đời đó là pe cái vô bộ nhóm tự đặt hạ co nướng cái rùa cái su rùa đôi khang hạ co tự âm nướng cái su rùa khang thà ta miền nhẹ nam mũi để chỉ ảnh nụ bạch thiên tự sung chẳng cầm lang bộ nhóm nâu nướng bị chia vào rớt để nhóm rùa nâu dùng mũi nướng cái cờ nhóm cái che prap thà ở thế nhẹ đây cái chập vô tự ở hơi rồi bị chập tự sung tàu nướng ở nâu thế pro chia sẻ anh ca nóng cứ cầm lang rập rồi nè cứ trâu bạc bài nè chạy nè khá tàu hạ co khá tàu khang ở đây nè khang cái lại luật đòm có co ấy khá dân tàu chứng kỳ khá đạp ọt bàn thạc nhóm nâu cái lại nà mà xong sợi chẳng. Je ne sais pas si c'est un problème dans l'interprétation, mais j'entends que vous dites que les gens de la zone sud-ouest qui étaient venus travailler pendant 3 ou 4 mois avec votre unité de pêche pour espionner les gens de la zone nord-ouest, qu'ils ont été retirés, c'est ça que vous indiquez? Nè bị dọp hay lục chay mình thao dòng mấy cuộc hàng này đây nó trở bàn kia đỏ cháy như dòng mấy cái dòng mấy nhóm đạp mình sợ bàn bà cao nắng cứ bực bùa khăn ấy cướp có xu mình đi từng ó bỏ phun phịa nắng cho buông cho bò bà trâu cái càng nghe ra chân là sầm quan đặc nam nắng cứ lên tiệt tôn ở bây kia bàn ấy chẳng nia đây để nâu tam cả lại mùi mùi nướng kê và mô nia đông nia kê nướng mà đang tàu nào màu này thế mô mà phê nướng phụ nhóm ở bàn kê vô mà đặt từ lê xa là vô mà đặt hạ cò nướng và màn phần phê tàu phần bay cửu xa thế hay phót với nướng kê bị chun tàu hạ cò xem xế nâng cả lại cả có nâng nung thịp ở đây và nâng thằng nhiệt đây cái vô màu đây thì các động bạch bò nó khi bị chun tàu nướng tàu mụn cái nhom là màu cào cái thì mà nâu là to nướng dễ về buồn làm ngày cào mà ba nhom cái mồ lạng mà tiền rồi vô mà đón vô to đi là pi đòn mà to. I apologize for interrupting my colleague. In a WRI of the witness, when the Southwest Zone Guard raised the Northwest Zone, he uses in English two different words, investigating and monitoring. However, I understand that in the French translation, this becomes to spy, espionner.
Espionage គឺ មាន ន័យ ថា ជា ការ Not quite sure that is the same thing. ស៊ើបការ ទៅ វិញ ទេ Investigating. បាន អញ្ចឹង ឃើញ យើង ឃើញ ថា មាន សំណួរ ជា ពី សប្តាហ៍ ពីរ នេះ មាន ភាព ខុស គ្នា ប៉ុន្តែ សម្រាប់ យើង ខ្ញុំ like to to get clarification as to what exactly which word is used in Khmer. មកជាឲ្យបានច្បាស់បន្តិចជាភាសាខ្មែរតើយកពីពាក្យពីបារាំងនិងអង់គ្លេសមួយណាយកមកប្រើ peut-être pour rebondir. Hello.Peut-être pour rebondir sur cette question. Quand vous dites que les gens de la zone sud-ouest sont venus travailler au sein de votre unité pendant 3 à 4 mois, est-ce que vous savez si ils ont fait une enquête? Est-ce que vous savez s'ils ont regardé des documents sur la manière dont était gérée votre unité ou les autres unités dans lesquelles ils travaillaient? Est-ce que vous avez eu des informations à ce sujet?ស្រីនឹងរបស់លោកនឹងដើម្បីឲ្យដឹងថាពីរបៀបធ្វើការរបស់លោកនោះតើលោកមានដឹងទេចំណុចអស់ហ្នឹងបាទចំណុចអស់ហ្នឹងគេមកឃើញយើងធ្វើអីគេទៅជាមួយយើងអញ្ចឹងទៅគេមិនមែនក្នុងនាមជាគេមកដឹកនាំយើងទេដូចថាគេមកហ្នឹងមកក្នុងនាមស៊ើបអង្កេតមកតាមដានមើលក្តាប់សភាពការមើលតើវាមានអ្វីដែលកើតឡើងអញ្ចឹងគេនឹងរាយការណ៍ហើយបាទខ្ញុំដឹងប៉ុណ្ណឹងMon confrère Kong Samon vient de m'indiquer que dans la réponse 36 que j'ai citée, le terme en khmer est enquêté. Peut-être que mon confrère pourrait dire en khmer le mot utilisé pour qu'il n'y ait pas de difficulté. Je conclue que dans le mot enquêté a bien été traduit en khmer tel qu'il apparaît dans la réponse 36. Ça répond à la question de mon confrère. Il ne reste que très peu de temps. Avant la fin, une question. Vous avez évoqué des événements relatifs aux Vietnamiens qui étaient restés sur le sol du Cambodge démocratique après que certains aient été rapatriés au Vietnam. En dehors de la personne que vous dites avoir caché dans la forêt à un certain moment, est-ce que vous connaissiez personnellement les personnes qui étaient vietnamiennes ou ayant de la famille vietnamienne dans votre localité ? ឬទេឬក៏តើនៅក្នុងកន្លែងលោកធ្វើការហ្នឹងមានជនជាតិវៀតណាមផ្សេងទៀតដែរឬទេតាមខ្ញុំស្គាល់ក្រុមគ្រូសាជាប់សាច់ឈាមជាកម្ពុជាហ្នឹងមានប្តីខ្មែរប្រពន្ធវៀតណាមប្រពន្ធខ្មែរប្តីវៀតណាមហ្នឹងគឺ4 5គ្រូសាដែរតែខ្ញុំលាក់បានតែមកគ្រូសាទេបាទលាក់បានមកគ្រូសាហ្នឹងផុតពីហ្នឹងគេចាប់យកទៅអស់មុនពេលដែលគេគីពួកខ្ញុំឡើងមករស់នៅក្នុងសហករណ៍គឺខ្ញុំលាក់បានតែប៉ុណ្ណឹងហើយលាក់មិនចិត្តទេដល់ពេលមកដល់កន្លែងដូចខ្ញុំជម្រាបខាងដើមអញ្ចឹងគេហៅថាប្រេកកាច់អតេះហ្នឹងអាកន្លែងកាច់អតេះហ្នឹងក៏គេរួមមុខស្រាវជ្រាវរួមឃើញទៀតកាលហ្នឹងគេបើកចំហឲ្យគឺកំឡុងទប់ចុះមកប្រព្រងប្រព្រឹត្តជីកទូកជីកកណូតមកច្រើនណាស់គេដើរធ្វើការគ្រប់កន្លែងទាំងអស់ហ្នឹងគេស្រាវជ្រាវហ្នឹងគេរួមឃើញហ្នឹងក៏គេដឹកទូកដឹកកណូតយកទៅសម្រាប់ចោលបង្ហើយអស់លីងទៅគឺដែលខ្ញុំខំលាក់ទុកមកគ្រូសានឹងគឺទុកអត់បានតាមខ្ញុំដឹងមានតែប៉ុណ្្នឹងVous dites, ils sont venus à cheval ou en bateau à moteur. Et tout à l'heure, vous avez, répondant à une question de monsieur le procureur, parlé de soldats.
Est-ce que vous savez de quel soldat il s'agissait et savez-vous qui a donné l'ordre de ces arrestations? ខ្ញុំអត់ដឹងដែរព្រោះការនោះគឺខ្ញុំអត់សិតហើយខ្ញុំអត់មានទូទីអីទេជាប្រជាពលរដ្ឋទេពួកខ្ញុំឡើងមនុស្សរត់ពីចេញពីកន្លែងហ្នឹងមកហើយឃើញថាយោធាគេទៅហើយមានអ្នករដីដឹកនាំកម្លាំងតបហ្នឹងបួនប្រាំតដបអ្នកទៅទូពីបីអីទៅទូទុយតូចជីគ្នាបួនប្រាំអ្នកគេទៅចុះធ្វើការបោះសម្អាតជន់ជាតិវៀតណាមនៅតាមអីហ្នឹងស្ទឹងតាមទន្លេហ្នឹង Là encore, est-ce qu'au moment de l'arrestation de ces familles vietnamiennes, vous étiez présent et est-ce que vous avez pu voir les soldats qui ont procédé à ces arrestations? តែនៅលើកខ្ញុំនៅនឹងគេលើកដៃសំពះឲ្យខ្ញុំជួយផងខ្ញុំថាខ្ញុំមិនហ៊ានជួយទេខ្ញុំជួយមិនបានទេខ្ញុំមានអ្នករួមគ្រោះដូចតែគ្នាយំស៊ីស្ញាក់គេហៅឡើងកណោតទៅហើយប្តីនោះគេយកទៅស្លាប់មុនដល់ក្រោយមកគេយកប្រពន្ធទៅស្លាប់តាមក្រោយទៀតមកកូនមកចៅនឹងអស់នៅសល់កូនមួយរិចរត់គេចខ្លួនរស់បានរហូតដល់ឆ្នាំ1979 ខ្ញុំទៅជួបនៅនេះជួបនៅប្រទេសមានជ័យ Est-ce que vous connaissiez les soldats qui ont procédé à ces arrestations? Squal Yothia đã chấp chân chết Việt Nam từng ở nông đại rưu thế. Mình squal đây bà, nhóm ọt squal đây, nhóm squal tại mê đất nằm môi, nhóm chân nằm chân chô màu cái lạnh nhóm cứ mua. Mình squal mua ấy thế, chân nằm mốc thả cận nắng, nâu thôi ca nâu cái lạnh phô phía, bà, thôi ca nâu cái lạnh phô phía. Et depuis quand travaillait-il à la logistique, ce chef? Pour être précis, est-ce qu'il y était quand vous étiez à l'unité de commerce? Vous n'avez pas répondu à ma question. Est-ce qu'il était à votre unité de pêche lorsque, enfin, à votre unité de logistique, pardon? Lorsque vous y étiez, C'était l'état-major de quel niveau? Ce sera ma dernière question.
Vous parlez du bureau, mais de quel bureau vous parlez de bureau de l'état-major, ou de l'état-major, est-ce que vous pouvez indiquer de quel bureau vous parlez? C'était un bureau de la division 1, de la division 2, de quel bureau parlez-vous? Lịch vi chẳng xong lúc chưa mình chạm mình tịnh mướp vì mình tì nó mình tì môi nà đài và mình tì xe nà tài ca nắng cứ chia mình tì xe nà ca bỏ tọp phía và chia mình tì xe nà tài ca để cục cuồng lời còn bộ lịch môi nâng còn bộ lịch vi nâng. J'en ai terminé de mes questions, Monsieur le Président. Le temps est écoulé. Je vous remercie. មានសុខភាពល្អជួបតែសំណាងល្អបានស្រីសុខក្តីចម្រើនហើយអរញ្ញាបេះក៏សូមអរគុណលោកមេធាវីមឿនតវ័នមេធាវីប្រឹក្សាសាក់សីមេធាវីអាចសម្រាប់បានហើយមន្ត្រីរដ្ឋបាលការរដ្ឋមន្ត្រីមួយនឹងបុគ្គលិកនៃអង្គភាពកោពាក្សាសាក់សីនិងអ្នកជំនាញក្នុងការជូនសាក់សីនេះវាត្រឡប់ទៅកាន់លំនៅឋានឬក៏គោលដៅណាដែលគាត់មានបំណងចង់ទៅបានហើយហើយនៅរាជធានីអរញ្ញាបេះនឹងចាប់ដើមធ្វើសន្និសីទសម្រាប់ថ្ងៃត្រង់ហើយអរញ្ញាបេះប្រកាស